Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 4 tarík, 6 mac, 2025, budbaror hóboror mazé onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolor. Rohingya refugee kempot mazé bec zor ókkol donor zoriya gura fua uggwar mot. Bangladeci ókkolore sórittún félai diyé dé yíanot mazé Rohingya ókkolore duci. Buzidong cóorot mazé terrorist Mog bagi AA torfóttun notún ekkán bazar bainné dé yíanot beci beci faní uçíyore luksán gorónor zoriya Rohingya ókkolor dukkór halot. Daktor Yunus loiyóre United Nations Residential Coordinator Geir Lewis loiyóre Rohingyar mamalar uore oddoni ar Rohingyar elomor uore mocora goríyore giyé. Hóboror kúlasa. Rohingya refugee camp Baluhali 1 or Camp 8E block 86 nombor blockot asé dé. E saide Bazaiya héndilla ar Kutufalongor Camp 7 or e saidottún dini kemor mazottún ekkán guramikká hál foijjé dé yíanot mazé héndilla Rohingya refugee kempot mazé beca beci zor ókkol donor zoriya héndilla hál yíanot mazé beca beci faní ókkol ónor zoriya héndilla zendilla niki ei hál yíanot dháke gór ókkol asé dé ínin foijjonto ni dufi giyé dé héndilla faní óiye dé obostát mazé Rohingyar gura fua uggwá héndilla hál yíanot mazé mora báciyóre aiccé dé héndilla lot faiyé héndilla aij foijjonto ni e gura fua íbar gór hoçé ar hom blockot héndilla hom kemor fua aicó furafuri foijjonto ni íbar sobut fottor no fá dé yíanolla lamattún zetará faiyé ítarar uggwá contact nombor di diyé zibá niki 01334323893. Ei íba loiyóre contact goríyore ailé héndilla fua uggwáre faibo buli hoiyóre zetará faiyé ítarar torfóttun hoiyóre aiccé. UNICEF-or bajet homonor zoriya Bangladeci 1179 zon foijjonto ni mastor ókkolore félai diyé dé yíanot mazé zetarare félai diyé ítara zaga bozagat mazé héndilla road ókkolot mazé zaiyóre horotal goríyore zadde éçe ekku fúañti ítara Rohingya ókkolore noiya duc ókkol noiya elzam ókkol lagaiyóre aiyér. Zendilla niki e Rohingya goto 5 bosóror bútore zendilla niki Israel ókkole Folostini ókkolore Folostini decót goliyóre refugee hísabe héndilla Folostini decóittare gór sára tor sára banai félaiye héndilla same Rohingya yó Bangladeci ókkolore gór sára tor sára banai félaibo buli hoiyóre héndilla noiya elzam ókkol lagaiyóre aiyér. Hás goríyore Rohingyar communityr torfóttun yíanot mazé hoiyóre aiccé dé zenan niki añára Bangladecót mazé refugee hísabe tákat así dé bout deri lota. Aij foijjonto ni añára Bangladecitta zetará asé ítarar cúkuriya forai no faijjum zendilla niki añára ítarare añárar bái boin héndilla hísabe mani dé éçe bútore ar ítara zendilla musolman, añára yó héndilla musolman, ítara zendilla insán, añára yó héndilla insán. Ítara zekkán niki elzam lagaiyóre aiyér, ennan honóttot ói no fare buli hoiyóre hoiyóre aiccé. Hás goríyore Rohingyar communityr torfóttun Bangladecór toitta sorkarore ei yíanor uore zaiyóre honókkan zeto toratori fare eto toratori fáisala goríyore zaibolla aros goríyore giyé. Arkan state-ot mazé olfo goríyore asé dé Rohingya ókkol ítara hána fina loiyóre ehón beca beci duk tokolif faiyóre zar zennanor zoriya niki ei beca beci hók din óiye dé yíanottún bútore beca beci zor óiyar donor zoriya terrorist Mog bagi AA furan bazar ókkol zenin accíl ínin báñgiyóre héndilla Buzidong cóorot mazé notún ekkán bazar bainné dé. Ei yíanot mazé beca beci faní uçónor zoriya héndilla ze bazargánottú niki olfo goríyore asé dé Buzidong cóorot mazé Rohingya ókkole bazar bazar uzar goríyoré háito de. E bazar yíanot faní uçónor zoriya turismor bagi oddúni Mog ókkol miliyóre héndila oinno zaga ekkán arekkánot máde oinno zagattún jinis fottor ókkol aníyoré monga dam loiyóre besiyoré zadde yíanot máde e Rohingya ókkolottún e endila abastát máde kiniyoré háite beca beci duk tokolif zargói buli hoiyóre aiccé. Endila turismor bagi e Rohingya ókkolore zenní niki Busidong cóorot asé ítarare aij foijjonto ni honó ekkán fesiliti ar honó ekkán goríballai cúzuk ókkol diyoré nuaiyé de yó asé. Yíanolla buliyóre ehón olfo goríyoré asé de Rohingya ókkol ítara beca beci duk tokolifot asé. Héndila turismor bagi e beca beci zulum ottesar goríyoré aiyé de yíanolla. Bangladecót toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóre United Nations Residential Coordinator Guy Lewis loiyóre Rohingyar mamala zennán asé yíanor uore hás goríyoré Rohingya ókkolore ze janta military sorkare beca beci zulum ottesar goríyoré aiccé de yíanor uore có ar Rohingya ókkol ehón refugee campot máde ki tokolif goríyoré zibon zabon goríyoré zadde yíanor uore mocuwara goríyoré giyé de yíanor cáñte cáñte UNICEF-or torfóttun zennán niki ekkán elómor nizam accíl ennán Rohingya refugee campor máde héndila fund crisisor zoriya héndila elómor bajet homonor zoriya zekkán niki Rohingya refugee ókkolor fuain ókkole elómottún marum no fán héndila UN-or torfóttun héndila zeddúr modot goríyoré zai fare héndila modot goríyoré zaibollai aros goríyoré giyé. Héndila aró Doctor Yunusor torfóttun UN-or Residential Coordinator Guy Lewis-ore aros goríyoré giyé de Rohingyar mamalare refugee conference ókkol orotokkar zinnín ói inot máde hás goríyoré Rohingyar mamalagánoré tuli dóribollai aros goríyoré giyé. Zehetu ki Rohingya ókkol e ítara decót máde beca deri noóite zaigói fare fán furafuri hók loiyóre. Global Rohingya from USA r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.